Sangti di press club sa hem kimi kang pua jai mek kedeng pon. Lason si sangti di hawar lapen karbiang long aradapan isi birta kimi. Bali pathar mate sangti di ahitia longta kedamtang aruni phaing koira nerkep arni sangti di press club sa hem kimi kang pua jai mek kedeng pon. Sonsi lakhain koira hini sarupathar constituency ke parlo bali pathar mate sangti di ahitia longta sangti di press club sa hem kimi ingpu pon tanglo. Bangso mayalong aluhiaman pen kacetong dun district press club amai phu ake hai dikantor teron lapen district press club dun mai phu ake hai Danielson be alang litum cetong dun lo lapen district press club amai phu arideng pensi bangso sa hem kimi ingpu pon lo lapen kedam tangar ko ini phai crazy Sangti di press club bu keseng pon bonta bangso press club ke pangthir jiaphan kana sai hem kaveda da jok nonaru achiklo sangti di press club bu amen paklang pipon lo lapen la bangso sangti di press club along karjap thip lapen japon lapen claim rapet atumamen maipu jadno sing be dun maipu diniram rongpi kongchun bang indroni ronghang rap kongchun bang Dhuniram rongphar dihin rimbang irai rongpi rap dihin rimbang Wilson teron sai hembang phu hempu ingti rap sai hembang phu dhorom terang rat pangrum chunbang aruntaro rap pangrum chunbang muhiram teron pachethang chunbang David Kramsa rap pachethang chunbang Samson teron pathu kong chunbang Beran Singh teron rap pathu chunbang Porno Hanse Bidisar Lukhiram Trongpi Rap Bidisar Muhisor B Latumsi labangso press club along cepatir pi ponpo lapen arja pon tipo lapen kopia thesi press club ke sengpo nangkok ma pulote pherang kedo an sitame epeng wet kedo kalidet ajok birta kirip birta ke pangrum kasik sang dokok an parata bidi sore ka pon lapen kisung dia dahut kacirap rada kisung rada kinang so dahut apora teng pen kepale dun thekji aphansi bangso press club sengpon tanglo lapen non kang pupon asai hem kimi abangke ning kimi pen ake hai prodip rong PSGB sangti hidi alang lipensi nang pidun iglo lapen kai kita bangso press club kacerok tok pen kiun an pen birta ahok pet birta kepangrum pon jia phansi sengpon lo Labangso press club along channel amen Karbi Anglong TV9 News Karbi Anglong News Live 24/7 DY365 News 18 Public TV Karbi Anglong Northeast Fight News 24/7 Karbi Anglong 24/7 News News Indian News 24 Karbi Anglong 365 News India lapen labang so mayalong botor ke mime penajo keong dung abang kubang piatum nang cetong dunun edelo Cabra langso pen nili tuma pirang ke muhiram tero nang kelo birta Public TV Karbi Anglong to tangte prangsi ngatum padawe channel khonta adom pajirlo lalo pini aruni phai ingkora ner kebarni pini radak sangti hidi press club asai hem kimi nili district press club hoi amai phu penangkang pudun longpot nili ningarong piglo lapen labang sorni ke momuta sangti hidi hawar phan isi phurkimo manpo busi ning thelo lapen nili cheparop kalo lalo pini sangti hidi press club labangso sahem kimi nangang pulo nang cetong dun ilitum long man kedo ilitum district press club working president ak hai dengan son be lapen pu sangti di press club amai pu be sangho lapen chunbang ronghang sangho alang litum hanta nilitum haning chethepen labangso press club sahem kimi kang puji panang chopha support
nilitum ning sam ulo lapen la bangso sang tihidi press club ke claim ke dam ke bang jilangani sada claim rapet mai pucun bang mencenglok claim rapet do anu han tame ke bang jilangani alang litumang bong ke claim ke dam rapet ji phan ke claim dam ke mesian ji phan li hempu mukrang rasinja arnam hirjit me sohang si alang litum han hirjume pajir lo lapen anso se sang tihidi press club aja kong pangtang nang lapen labang so hawar long ke do anarat tumhan ke mesen atowar pajapon lo nang pu isi hirjume pajir si nili lamtheng tom to aprang si kardom nili tum pini sangti hidi press club kangpurni nili tum dak kaduk we klemra pet akorte tumpen dak ong dung channel do nitum dak channel sirkep do as nitum chingrung pet pen dak sangti hidi a hithielong nili tum impulo asi labangso a press club along karbing long arara tumhani tum bachini lo nili tum un an ke nili tum da bor ipon po kyong du awareness nili tum a press club hoi pen deng ponji lapen education awareness pen dang lo lapen anti drugs awareness lapen nili tum kenang so itum ham phangalong nili tum bor iponji lasi nili tum labang so a press club kang pucheng ani ke ar koi articles ni tum kang pu 12 1 2024 articles ni tum kang pucheng stamini tum hala bangsorni ke nili tum social media ke than thedelo athe nili tum akimi langmat lasipini ni tum labangso a press club kang pulo ajalu pu pen ni tum pachiton si nili tum media hoi mate kadukawe karbira dum hani nili tum pachini lo lasi labangso a press club na job nili tum ke claim ke dam ke meji phanangi tumra la so tum aphan hejime pin tha kardo